Ng'a tong'orokie ekieni gose na nong'anchete otakoreti ki? Na inche naki nkonya koboria abagusii baminto, twachire amo, twatebire na bono, kera omonto mpaka nanyorete nonya na akamwana gagoeta, gagontebia ng'a egento matiang'i, ngokumia na kai, mpaka akamwana kwamanyire egento matiang'i. Bono gaki. Na inche ntaete korigereria iga, tindachora are ase nkoenda gochia. Ntaete korarigereria chikura echi mogoaka, na obomaene mwanchete matiang'i gose noborimo. Inkonyora na matiang'i taireti kende. Aria na inche mbwati gochia ase ngochia gokonyeka, onye mori koba sincere ase omwana oino okorokwa matiang'i. Na inche nao nkorigereria abwo na inche manye komake edecision yane. Lakini gento nkeria ekemo ekiya, buna kera abanto more amo, Mobopagei ase obwamo. Mwaroche eserekari nyamira mpaka nonya mbaria bonya bagoteba naki inche nde ase eserekari gakara toraragera asinini toraragera asinini ntoche toche tobajoini. Kera kero yaruetwe chipara teiyo nonya na eyemo abanto baito twaetwe nyamira nonye na ekilomita eyemo lakini Kisii chionsi pi chikaruegwa intwe togatiwa. Igo tiga tobwaterane tosuke motu buna omogusii nario oranyare goikeria egento kiao.